Khowai ni Borok Bai ta Kaijak Baidi nya. Oi dalrok norok bahai tong bai dalrok ang thanai video wo norok no kok rik lang mani norok ni bagai video YouTube na bagai chai tong nai hene norok ni kok nar gei nyo hanyo hai norok ni bagai video YouTube phai jau kha dalrok tineni video hungke sungke bono rules khalanya ni thangya korok cha bukok Facebook ma khang rza kai phaiei Khowai kai laibari phai mani mai mui ok pung ma saya hene as kai tum plaza gei Facebook ko phai share khai pe bini okok no khnawoi ang tongei malia replay rena musungka tineni o video o bukok ma khang jani kok no teyei replay video ungnai tei kaisa kok ang oroke boni kamino support khai kok samaya do just bini kok no replay hingke bisi kok kebang salaya karei tineni replay video no chengri laisinai Hello dorok jotano no phone kaham phungkaham mani dahaka haipano sungni ni dol engna musungya tamoni bagei abo video ni paithago saikhnari wona ani mane ang kachikok saikhnana nai do kaisaya hazar bar sade metai rok nini kongno khnade hinai sungno hunjo kaini koto khai thepai rohoja hi kaisa koksi sana hingke o bkhawo khai tamo khaina bkai yak marom kha mane khai bkhani jat dukho kok tine khai sai khnarisna kok khema kok tana haimanu sungbo nini bkhawo sor hama hai kongno tei bkha khep ung tongkha hnei nini o bkhok khuyeng muyik ni expression no gonno khanya sing buji thangka no geda khorang si sanam jakho tamo nung sungno oro song katalla rsabai khnarina nai Khowai ni Borok ni tei nai abo norok mane tam sana kubuing jakhang ke comment khasari do o bukung khai tama abo full time no khi bahai manjang ma hai bukung kwasara kasara ung tong hino amo khiteti rogoda video sanam tong hino o buriba video ni background rogo bolongmang nugo angle bisas krei hapana ki jeman jagi family khomo sana nai chongnok no tamo nung ba kusugui bukung kwase kasa khaye yang na hamang da video no pari disina ne asig yang na hana nangya kebo phaya dodi phat chanaga chadi lokai yang na harmang totrani sirsar kosai thangbaya na Khowai ni Borok je angya mane tam thana Khowai ni Borok pala khaya rang loop no mona kok thiksi ihi khnadi makhang rjati bo jagani borok khai rang no khajak rang lubya hino nung bo rang lub no abo nung ihi hinchimaya rang no joto borok no lub bungo ang kri khai o dunia wo kathang tongbo kathibe baksa hni wansuk de example nung tabuk nini audience rok bai tangai Facebook o video da hni comment khajak puro kai nung no reply rijabu wan blasa rang khoksa khokchini bagi khayo nono da ang san tong hnei Noskang bani besajak no je norok nukhana Khowai kalbari thanai agaban than musinga do dui barang kang acha ke Khowai bel phang par tamo ke thangmani chi kai furo borang Khowai kalebari engkhangke bedi hapuru rang nango nung khai abo tak phanosi saimaya kho asik makhang rja sai hoisai tongkha nung tak phanosi saimaya ko boro hap tong hunu nung asik din abo Khowai simeya paraijagan no bedi hapuru rang nango abo jar nium nung khai abono tei tamasak asik tension kajaka hino maicha manjak borang maisa ma jagale je kono jaga phano rang nangya borok nono abo nini makhang ni expression rok no nugusi nono rang sankana mane khai o buri Khowai ni hakbak saida man hnishi nono test khaina khena bo yang khai a borok je babe danger nogo phai je kutto to katatai sapakya ihi bo borok khai bono abo safru rok rang sanka hino ang babini okong no khnaoi wana na karile mnenya se musungsi bele ke get ka supro to chin yang bongwa to normally Ket ka supro kai bong yang borang nangpho hai pano bini akok no khai normally si sanam khichu mane khai haino normal 10-20 taka rilayu ma kokta yang Khowai kai 2000 ni kom krei bo khai yang ni nium rok no gei nogo thangai lum si tongwa sina lumbei hi bo borok khai mini sikang rogo asek danger khai phunuk lakya heno komsom ke ko video hamlan borang na tamni chin yang ro wa bedi ro hamlan nang snai ble do amo just panangka nong ni engo nangya phana buni engo nango tamo nung jar nium ma khna tamo nung kalebari rogo first time da attend khaitrengei hino kenya digini yang ni Borok thanga ke borok ni je niyam niti no tei nai kisanai ko nang na ate niyum kre naikol nani nung nini laman nung je jaga phano thang gurok tongodi asek borok gilama rongo naitugun naikol malai no asek naikol jangna musungjak mani bo borok khai bono naikolya bini sopona na puron khai hoka hino aboni sai nung tabuk onyo jaka kalebari eten khanya thangka hingke talkawo poster thepai tlangsidi ano naikol de hinai borok tis naikolya nge o teilu nai rok buri sik bura thanai ro nge borok no kisa mui re phadi mase mui boro phaya
Mui ba pai khena ta joto borok ni kale bari asuk hebi ingya ble joto borok ni le rang pusa somandi ba asuk abus kai kologri khanya ni kha nang bo asa mano ti ro asuk kokta bangsidi bong yang ni borok na hongke mane bebang no samong nang mong pura aske asuda karo maisar furu bo hanyo gudog rok san kan ka ba ekbar siro koni sajak bo base so Kutok rok no le bo kale bari rok asuk abus kai khai hino kutok rok bau ekbar rok nong naita olo khai no nong kutok rok abus kai sari roh trung khangke no nang nogo thangai bohok derai khai kok bangai sababan blasa e tei jaga kale bari thangmani moi songna rengya bohok dera o hnei tei maya ne chini yang jompu rok phaila abo kuno nong ni yang phanya ko gya nong ni yang bo baksa borok rang pusa rok kom hengke boro asuk abus kai khai mana ba mo tak phanam bo je hno buske tam sanai buske kunya ni yang ni borok buske ador khlai khwani borok wala ta Kaijak Baidi nya Uma ang je khana mani Khowai ni borok no hingke hamjang mani bakhasi dam sakai dam bu tongphu bo khai ta Kaijak khidi hin sai risu tamo nang Khowai ni borok no hingke laifang ka bagai ta butharna musungja nini akongole buiba asuk pholo khai Kaijak ge tongle nang nai simi tongdi tai saka nini nogana wo Khowai ni beri sogoyano alan jatu isin kaya phirok pana hana o asuk se karak blasa bokhoi eng bui hamjagi Kaijak lanya hin tongma rok no atita khaitreng de nang olokai phirok rok na hatreng gei kunia ri phrik jak ni do tabu khai bo kaham kai sai ma phaya hni si ka se kailia phu khwai mane no kaisa kalbari thangman jaga do e kolasa nang Khowai yo kale bare thangai tok bahan ok pung sai phaino tabuk bua beserni tok bahan busteng kasajak no ekrek tongo sengkai ki saime haja nang tok bahan ok pung sai phemani nang saya pano seng saimono nugeda Ingel tongmang rok waisha ke shelo do ya waisha ke wan sugo khorok sasuk mane boyfriend rok salam nai hinita haipano olo khetamu muituman seman kaisa ang beri na thok masa pai tong maya hni sana na khetana dol rok o video ni boxo next video wo phai tongo do inke tinini video usuk jorate nyong sinai rok o video no chajagui tongkhai like share tai comment khani ni ta pokdi tai kaisa kok channel no subscribe khaiye logi tongdi hinke thangka do dol rok bye